Кирек хӑш халӑхӑн та литературинче вырӑсла знаковый теҫ, ҫавӑн пек питӗ паллӑ пӗлтерӗшлӗ хайлавсем пур. Чӑваш литературине илсессӗн ҫавӑн пек хайлавсем вӗсем шутлӑ. Тен, пӗр алла та вырнаҫма пултараҫҫӗ. Нарспи, Кӗҫтенкин Ивановӑн чи-чи-чи-чи-чи текенне пула. Ыттисене каласа каймастӑп, анчах та пӗр алри пӳрнесене вырнаҫать терӗм. Тилӗ Хусанкайӑн халӗнче чӗлхе вӗҫне килчӗ те, Митта Ваҫлейӗн хӑш-пӗр хайлавӗсем пулма пултараҫ тата ытти те. Нарспине ӗнтӗ тӗпчеме ытти хайлавсенчен маларах пуҫланӑ темелле. 18-мӗш ҫултах ҫырнӑ пур Нарспине хак парса ҫырнисем. Вот Дмитрий Ефимов текенскер ҫырнӑ. Вӑл пӗрле пӗр вӑхӑтра вӗреннӗ, туслӑ пулнӑ вӗсем Константин Ивановпа. Ҫавӑнпа та ун ҫинчен манса каяр мар-ха ҫын пек пултаруллӑ, талантлӑ ҫынна, вилӗмсӗр Нарспи ҫырнӑ, ҫырса хӑварнӑ ҫынна тет. Чи малтан генилле поэт тесе Алюнов калать. Алюнов вӑл 21-мӗш, 22-мӗш ҫулсенче хӑй тӗрмере ларнӑ чухне каласа хӑварнӑ. Хӑй кун кӗнекинче ҫырса хунӑ. Тӗрӗссипе кун кӗнеки мар, ҫырусем ҫырнӑ вӑл. Темиҫе ҫыру ҫырнӑ, 20-е яхӑн ҫыруччӗ пулмалла. Ҫавӑнта ҫырнӑ. Чӑваш халӑхӗ пӗтмесӗр пуҫламӑшне Ҫавӑн пек генилле хайлава вилӗмсӗр халӑх кӑна ҫырма пултарать тенӗ Нарспи пирки. Чӑваш халӑхӗ пӗтмесӗр ун пек хайлав нихҫан та пӗтмест, асран тухмасть тенӗ. Апла пулсан чӑваш халӑхӗн халӑхӗпе тан лартнӑ Гаврил Алюнов ҫак хайлава. Унтан кунтарах килес пулсассӑн Юман Мӗтри ҫырнӑ иккӗмӗш ҫын вӑл, генилле поэт тесе калани. Унтан кунталларах килес пулсан 20-мӗш ҫулсен вӗҫнеллерех 30-мӗш ҫулсенче, шел пулин те, тӳнтер социологизм вӑйланать, социаллӑ мӗнле калас, социализмла реализм меслечӗ ҫирӗпленсе пынӑ майӑн ҫав виҫене кӗрсе ларман хайлавсене пурне те тиркеме пуҫланӑ, вӑл шутран Нарспине те. Мӗнле каланӑ-ха? Нарспи кам вӑл? Пуян хӗрӗ вӑл. Ашшӗ пуян. Хӑй те ӗнтӗ ун пуянлӑхӗ пур. Чухӑн ҫынпа пӗрлешесшӗн, но вӑл тӗрӗс мар. Пуянӑн пуянпа пӗрлешмелле. Чухӑн ҫын, вӗсем чухӑн ҫына ӗмсе пусмӑрласа пурӑнакан ҫынсем. Ҫавӑнпа та вӑл буржуазилле идеологине малалла тӑсакан тенӗ Нарспи пирки те, ун ашшӗсем пирки те. Вара хайхи куҫса ӳкнӗ кам вӑл Константин Иванов? Вӑл та ҫавӑн пек пуян ачиех. Ашшӗ ҫӗрме пуян пулнӑ. Ҫавна пула вӑл та буржуазилле идеологи саракан тесе Константин Иванова питӗ хытӑ хӗненӗ. Ун хайлавӗсене те, хӑйне те, авторне те. Каярах 1940-мӗш ҫулта ҫанталӑк улшӑнать. Мӗншӗн улшӑнать? Сталин ӑнланса илет, классикӑна тиркенипеле малла каймастӑн. Вара Пушкинсене тавӑра пуҫлать вырӑс литературире. Вырӑс литературире пыракан процеса вара пирӗн те ярса илеҫҫӗ. Вырӑссен Пушкин пур, пирӗн кам пур-ха? Тӳрех Константин Иванова аса илеҫҫӗ те хайхи вот 40-мӗш ҫулта ятарласа унӑн ячӗпе конференци ирттереҫҫӗ, пысӑк конференци. Мускавран та пулӑшнӑ, Фадеев хӑй пулӑшнӑ. Вот ҫапла вара 40-мӗш ҫултан пуҫласа Константин Ивановӑн ячӗ тепӗр хут каялла таврӑнать. Анчах та халӗсем ӗнтӗ калаҫҫӗ вот, Иванов вӑл пуян ачи пулнӑ пулсан та чухӑнсем майлӑ пулнӑ, ҫавӑнпа та чухӑнсене мухтаса ҫырнӑ вӑл. Чухӑнсен йывӑр пурнӑҫӗ ҫинчен ҫырнӑ. Апла пулсассӑн Нарспине вӗсем ӑнлантараҫҫӗ, урӑхларах, кӑштах ҫемҫетсе ӑнлантараҫҫӗ. Ҫапах та класс кӗрешӗвӗ чи малта тӑрать Нарспи хайлавра. Унтан 50-мӗш ҫулсенче пӗрремӗш тулли кӑна ҫырнисен пуххи тухать. 56-мӗш ҫулта пулмалла. Ирина Юрьевна хӑҫан 56 вӗт? 56-мӗш ҫулта тухать. 56 57. Тен 57 те. 59-мӗшӗнче Ҫеҫпӗл Мишшин тухать. 57-мӗшӗнче че пулмалла апла пулсан Константин Ивановӑн ҫырнисен пуххи. Вара унта вӑл мӗн ҫырнисем паллӑсене кӗртнӗ тата Турра шӗкӗр Ухсай питӗ нумай ӗҫленӗ. Ухсай ӗҫлесе унӑн материалӗсене тупнӑ. Кунта унта историне кӗрсе кайсан ал ҫыру историне хӑй тепӗр пысӑк доклад пулать. Мӗншӗн тесен ҫухалса пӗтнисем, кайран унтан шыраса тупнисем, кайран пӗрре тупӑнать те каллех ҫухалать. Ҫавӑн пек истори питӗ нумай пулса иртнӗ. Анчах хальлӗхе Константин Иванов ҫырнӑ хайлавсенчен, ал ҫырусенчен мӗн юлнӑ? Пӗрремӗшӗ. Унӑн кӗсьере чиксе ҫӳремелли тетрачӗ юлнӑ, типтер тетпӗр, ҫав типтерӗ юлнӑ. Вӑл халь те Слакпуҫӗнчи литература музейӗнче упранать. Эпӗ мартӑн пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ятарласа ҫавӑнта кайса килтӗм эпӗр тепӗр икӗ юлташпа. Ҫавна эп сканерпа ӳкерсе килтӗмӗр. Малтан ӳкерни пур, фотоаппаратпа ӳкернӗ, анчах та сканерпа ӳкерестермӗр те, шел пулин те, питӗ ӑнӑҫлах пулаймарӗ вӑл. Эп питӗ куляннӑччӗ ҫав шӑпа, халь те кулянать. Мӗншӗн ялти музей вӑл ялти музеех. Кунти пек мар, кунта вот калӑпӑр, Шупашкарта пысӑк хула, вӗсен музейӗн йӗрки пур вӗсен, унта дисциплина тата ытти. А ялти музей вӑл урӑхларах шӑпи, ҫавӑнпа та ҫав ал ҫыру шӑпи пирки питӗ кулянатӑп. Вот ҫав юлнӑ. Унсӑр пуҫне 12-мӗш ҫулта ҫырнӑ ҫыру юлнӑ. Ялне, килне ҫырнӑ ҫыру чӑвашла. Ну, ӗнтӗ вӑл илемлӗ хайлав темӗпӗр, анчах та ҫыру вӑл жанр ҫавах ҫав юлнӑ. Урӑхӑн вот ҫав Нарспи сыпӑкӗсем юлнӑ ҫав кун кӗнекинче е кӗсье типтерӗнче, тетрадӗнче. Урӑх юлман та ал ҫыру. Йӑлтах вӗсем кӗнекере пичетленнӗ 1908 ҫулта Нарспи, Тимӗр тылӑ, Икӗ хӗр тата мӗнччӗ-ха тепри Тӑлӑх арӑм. Вот ҫак хайлавсем юлнӑ. Ал ҫырӑвӗсем ҫук вӗсем. Ҫавӑнпа та Константин Ивановӑн пултарулӑхне пӗр енчен тӗпче пурте пекех тӗпчетпӗр, анчах тепӗр енчен йывӑрлӑх. Енчен ал ҫыру пулнӑ пулсассӑн эпир татах та мӗнле вариантсем, калӑпӑр, Нарспи темиҫе вариантлӑ пулнӑ. Ӑна пӗлетпӗр эпир, анчах та вот пӗр мӗнте юлман та эпир халь пӗр мӗнпеле кӑна пӑхатпӑр. Арҫурин тӑхӑр вариант. Эп тупса палӑртрӑм. Тӑхӑр вариант. Вот ҫав тӑхӑр варианта танлаштарсассӑн пӗлме пулать, малтан мӗнле ҫырнӑ, кайран мӗнле улӑштарнӑ тата ытти те. А кунта пӗр варианчӗ те, пӗр варианчӗ кӑна, вариант мар ӗнтӗ вӑл, пӗр тексчӗ кӑна. Вот ҫавӑн пек лару-тӑру. Вара хайхи 60-мӗш ҫулсенче тӗпрен илсессӗн Константин Иванова малтанхи пекех хакланӑ-ха, анчах та 80-мӗш ҫулсенче самана улшӑнать те Ивановӑн Нарспине урӑхла хаклама пуҫлаҫҫӗ. Пӗрремӗшӗ эп ӑна хам асӑрханӑ тӑрӑх Ивановӑн пултарулӑхне, уйрӑмах Нарспине, ҫӗнӗлле, урӑх куҫпа пӑхаканӗ Праски Витти художник пулнӑ. Вӑл 70-мӗш ҫулсен вӗҫӗнчех, малтан вӑл Куйбышевчи, хӑш хулара пурӑнчӗ, таҫта Тольяттире таҫта ҫавӑнта пурӑннӑ-ха вӑл. Вот ҫавӑнта чухнех вӑл панно ӳкернӗ. Константин Ивановӑн ӳкерчӗкӗсене Нарспипе Сетнере мифла сӑнарсем урлӑ тунӑ. Пур-ха, Юманӑн кӑштах ҫырни пур, ҫав мифла сӑнарсем витӗр кӑларни. Нарспи спектакльне 22-мӗш ҫулта курать те, ҫав мифла сӑнарсем урлӑ хаклать Нарспине, Сетнере. Анчах та таптаса ҫак мӗн мифла сӑнарсем урлӑ кайран тӗпчекенӗ вӑл тӗрӗссипе каласан Праски Витти пулнӑ. Ун хыҫҫӑн 80-мӗш ҫулсен варринче, уйрӑмах ҫав иккӗмӗш ҫурӗнче, 86, 87, 88-мӗш ҫулсенче пирӗн тӗпчевҫӗсен пӗр пайӗ, эп уйрӑмах вот Упаҫҫине, Станислав Упаҫҫине аса илесшӗн, Станислав Александров, унсӑр пуҫне Юрий Артемьев, ҫак икӗ ҫын вӗсем харӑсах пекех, пӗр харӑсах Нарспире класс кӗрешӗвӗ мар, Нарспире мифологилле чӑваш тӗнче курӑмӗ, тӗнче туйӑмӗ ӳкерӗннине курнӑ. Вот малтанах Хлебников калани пур, 60-мӗш ҫулсенче каланӑччӗ вӑл. Нарспи меслечӗ, тӗпчев меслечӗ вӑл унта реализм ҫеҫ мар, унта мифологилле курӑм та пур, унта романтикӑлла курӑм та пур. Унта реализмла курӑм та пур тесе каланӑччӗ пӗр ҫӗртре. Вот ҫав шухӑша аталантарса Станислав Упаҫҫи. Питӗ хитре монографи ҫырса кӑларчӗ. «Поэтика Константина Иванова» текен кӗнеке. Вот ҫакӑн пек пӑхни пулчӗ. Ун хыҫҫӑн пирӗн вот пӗлтӗр кӑна пулать ӗнтӗ вӑл, Артемьев профессор, вӑл Константин Иванов пурнӑҫӗ ҫинчен питӗ хитре наукӑллӑ популярлӑ тейӗпӗр жанрпа ҫырнӑ кӗнеке кӑларчӗ. Унта вӑл малалла аталантарать, ытларах вӑл мифологилле сийсӗр пуҫне ытларах ӑнлантарать ҫак Нарспи тата унӑн пултарулӑхӗ ҫуралнине тӗнче литература ҫитӗнӗвӗпе. Эп хам та пӗр вӑхӑтра ҫырнӑччӗ ҫавӑн пек, ну, Низамин, Лелепе Мӗжнун, Шекспирӑн Ромеопа Джульетта тата ытти ҫавӑн пек фабулӑллӑ хайлавсене тӗпе хурса ҫавсене паллашнӑ хыҫҫӑн хӑйӗн те ҫырас килсе кайса ҫавӑн пек ҫырнӑ тесе. Халь Артемьев халь те ҫавӑн пек шухӑша вӑйпах пусса калать. Эпӗ кӑштах акцентсене улӑштартӑм. Ну, енчен те, вот шухӑшлӑпӑр. Эпир тӗнче литературине Константин Ивановран кая мар вулатпӑр пулсан, пурте пӗр классик пулмалла ҫак логикӑпа ҫапла-и? Ун пек пулмасть вӑл. Мӗншӗн тесессӗн кунта вуланисӗр пуҫне, паллашнисӗр пуҫне урӑх япаласем те пур. Е калӑпӑр, фольклор япаласене ҫеҫ вуланӑ пулсан, юрӑсем вуланӑ, мифла сӑнарсене вуланӑ, каллех вуланипе ҫеҫ пулмасть. Вулани урлӑ генилле хайлав ҫуралмасть. Урӑх япала. Эпӗ шухӑшланӑ тӑрӑх, эпӗ халь ятарласа статья ҫырап, мана Ирина Юрьевна ҫавӑн пек задани панӑ ҫырма. Иванов вӑл Иванов пӗр ҫын ҫеҫ мар. Иванов вӑл пӗрремӗшӗнчен Слакпуҫ каччи, Слакпуҫ чӑвашӗсен каччи. Апла пулсан та Слакпуҫ таврашӗ те пур. Чи малтан паллах хӑйӗн ҫемйи пур, килйышӗ. Мӗнле килйыш пур? Унтан Слакпуҫ ялӗ пур, общини пур. Слакпуҫ чӑвашӗсем кӗреш пӗтӗм чӑваш халӑхӗн пӗр пайӗ пулса тӑрать. Мӗнле вӑл халӑх аталанать пулсан, ӑна тата синергетикӑлла аталанать теҫ. Эсир ҫамрӑксем интернета кӗрсе пӑхӑр. Мӗн вӑл синергетика? Енчен те япала хӑйне хӑй никам айккинчен тӗкӗнмесӗр хӑйне хӑй аталанса, ну, панулмине илӗпӗр, ҫапла-и? Малтан вӑл ҫеҫки пулать, кайран чӑмӑртанса пиҫсе пырать те вара тин ӳкет. Хӑйне хӑй аталанса пырать. Вӑл синергетика саккунӗпе аталанать. Ҫавӑн пекех халӑх та вӑл хӑйне хӑй аталанать. Унӑн хӑйӗн саккунӗсем пур. Ҫавӑнпа та пӗтӗм халӑха мӗнле кашни ҫынра ҫав халӑхӑн саккунӗн мӗнӗсем, механизмӗсем тепӗр витӗм кӳреҫҫӗ. Константин Иванов халӑхӑн пӗр пӗрчӗкӗ пулнӑ май вӗреннӗ, питӗ гениллӗ ҫынни хытӑрах туять. Вот калӑпӑр, ҫӗр чӗтренине паллӑ ҫапла-и? Ҫав ҫӗр чӗтренине 19-мӗш ӗмӗрти инструментсемпе тӗпчеме пулать, сӑнама пулать, маларах сисме. Е хальхи инструментсемпе, паллах, хытӑрах, ҫивӗчрех туяҫҫӗ хальхи инструментсем. Вот генилле ҫын та вӑл ҫав ҫивӗчрех туякан ҫын пек танлаштармалла ӑна, инструмент пек танлаштармалла. Вӑл ыттисем массӑллӑ пӗтӗм халӑх туйиччен маларах сисет вӑл ҫав япалана, халӑха мӗн кирлине. Вот Ивановӑн хайлавӗсем пурте тӗнче литературине вуланӑ хыҫҫӑн мар, Халӑхӑн ҫак вӑхӑтра халӑха малалла кайма мӗн кирлине маларах ыттисенчен маларах туйса ҫавна хут ҫине питӗ пултаруллӑн ӳкерсе панинче терӗ шутлатӑп. Урӑхла ниепле те ӑнлантараймастӑп. Вуланипе генилле хайлав ҫуралмасть. Генилле хайлав халӑхпа кӑвапаран мӗн тери ҫывӑхрах, унӑн ҫав ҫӗр чӗтренӗвӗсене маларах мӗнле туйса пырать, ҫавна мӗнлерех вӑл пуҫра хӑйне евӗрлӗ вот ҫыравҫӑсем кунта пур, вӗсем пӗлеҫ, вӑл тепӗр чухне ҫав ҫинчен ҫырап-ха тенипе ним те пулмасть. Уйрӑмах сӑвӑ ҫыракансене калап. Сӑвӑ ҫырнӑ чухне ҫӗр варринче вӑранатӑн та аптраса каятӑн. Тесе. Тӗлӗкре курнӑ эс ӑна, урӑхла чӗлхе вӗҫне килет сӑмахӗ вот, тӑрса ларатӑн та ҫывӑрнӑ ҫӗртен йӗркесем хӑйсем туха пуҫлаҫ. Вырӑсла ӑна озарение теҫ, озарение. Кирек хӑш вӑхӑтра килме пултарать ҫыннӑн ҫав озарение тени. Вӑл акӑ пек пуҫа тытса шухӑшласа ларса килмест вӑл. Вӑл ун механизмӗ пур, эп халь сире каламастӑп. Илемлӗ пултарулӑхӑн хӑйӗн механизмӗсене пула ҫав озарение вӑл хушӑран хушӑ мӗн тери талантлӑрах, ҫав тери нумайрах импульссем илсе тӑрать. Вот ҫемье озарение пулнӑ вӑхӑт пулнӑ вӑл. Амӑшӗн пӑхӑр-ха. Эп сире ӗнентерме тӑрӑшап ҫак шухӑша. Нарспи ҫапла. Пӗр енчен вот тӗнче классикине вуланӑ ҫынсем калаҫҫӗ, тӗрӗсех калаҫ. Чӑваш литературинче ун пек хӑюллӑ, хӑйӗн телейшӗн кӗрешекен ҫын пулман теҫҫӗ, сӑнар пулман теҫҫӗ. Ҫаплах пуль. Вара вӗсем калаҫ, вот вырӑс литературинчен Лермонтовӑн, уйрӑмах Пушкинӑн сӑнарӗсене илнӗ е унта тӗнче классикинчи ҫамрӑк хӑйсен телейӗшӗн кӗрешекен сӑнарсене илнӗ теҫ. Тӗрӗсех калаҫҫӗ пуль. Анчах та ман хирӗҫлес килет. Мӗншӗн хирӗҫлес килет? Вот чӑваш литературинче те ун пек мӗнсем сӑнарсем пур. Уйрӑмах халӑх сӑмахлӑхӗнче ятарласа жанр пур. Пей тепре пӗрне сюжетлӑ юрӑсем. Вот хӗре, сирӗн пек хитре хӗре ашшӗ-амӑшӗ пуянлӑхшӑн тӑрӑшнине пула урӑх ҫынна качча параҫҫӗ. Савнине мар, урӑх ҫынна. Вот Трубина Мархви хӑй вӑхӑтӗнче ҫырса илнӗ. Ҫармӑса качча параҫ. Тепӗр вариант пур, тутара качча параҫ. Тепӗр вариант пур, пуян тепӗр пуяна качча параҫ. Варуҫҫи, Турхан Хӗветӗр Яковлевӑн Варуҫҫи поэми. Унта та ҫавӑн пекех телейлӗ ҫынсем пӗрле пулаймасть, ашшӗ-амӑшӗсем хӗрӗпе мӗнӗн пулас кӗрӳшӗн шухӑшне мӗн тумаҫҫӗ те, вӗсем ӗнтӗ мулшӑн тейӗпӗр параҫҫӗ. Ун пекки Нарспичченех пулнӑ. Пур та вӗсем, ҫырӑнса юлнӑ. Анчах кунта Нарспин вӑл ҫав сӑнара тата вӑйлӑрах кӑтартни пур-ха, анчах вӑл ҫеҫ мар. Ҫак проблема вӑл уйрӑм ҫыннӑн туйӑмне, юратӑвне тейӗпӗр. Маларах лартасси мултан маларах лартас идея, шухӑш вӑл халӑхра пиҫсе ҫитнӗ. Халӑхӑн малалла каяс пулсассӑн ача-пӑчана чурара тытнӑ пек тытма юраман. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен чӑваш урӑх тапхӑра кӗнӗ. Мӗнле тапхӑр вӑл? Калӑпӑр, 19-мӗш ӗмӗрӗн 60-мӗш, 70-мӗш ҫулӗсенче ачи-пӑчи ҫӑвар карса аслисене итленӗ. Вӗсем пекех пулма хатӗрленӗ ашшӗ-амӑшӗ вӗсене. Анчах та Иван Яковлевич шкулӗсем уҫӑлсан, вӗренӳ идейи сарӑлсассӑн халӑхра, вӗренмесӗр май ҫук малалла пурӑнма текен шухӑш ҫирӗпленсе ҫитсессӗн, ачи-пӑчи ашшӗ-амӑшӗнчен ӑслӑрах пулса тӑрать. Ашшӗ-амӑшӗ те вӗренмелле ывӑлӑм, ман пек ухмах пулмалла мар. Сире каламаҫҫӗ-ха мӗнсем, аҫӑр-асӑрсем. Вот вӗренес пулать. Ҫавӑн пек тата пирӗн ӑслӑрах пулас пулать тесе. Вот ҫав установка, ҫав япала вӑл вӑтамран 19-мӗш ӗмӗр 70-мӗш, ну, 80-мӗш ҫулӗсенче кӗрет чӑваша. Вӗренӳ идейи мала ларать. Вот ҫав вӗренӳ идейи вӑл унпа пӗрле ирӗклӗх идейи. Мулшӑн мар пурӑнмалла, ху юратнӑ ҫынпа пурӑнмалла. Тата ытти идейӑсем вӗсем пуҫ пулса тӑра пуҫлаҫҫӗ. Ҫавна хӑйне евӗрлӗ идеологи туса халӑх патне ҫитерекен ҫын кирлӗ пулнӑ. Вот ҫав миссине пирӗн чи пысӑк шайра пурнӑҫлаканӗ Константин Иванов пулать. Чура пулса мар, йытӑ пулса мар пурӑнмалла упӑшкапа та, килте те. Ҫав вӑхӑтрах тата ҫавна пула тӑванлӑх аркана пуҫлать. Малтан атте-аннене хытӑ итлесе пурӑннӑ пулсан асаттесене, кайран итлеми пулсан тепӗр мӗне вӗҫӗ пурӑн, патак икӗ вӗҫлӗ тенешкел. Пӗри вӑл чӑнах та ирӗклӗ, а тепӗринчен тӑванлӑх арканать. Вӑт ҫав вӑхӑтрах икӗ япалана та пӗре ирӗклӗхне кӗртесси, тепре тӑванлӑха упраса хӑварасси. Астӑвӑр-ха тимӗр тылла. Тимӗр тылӑра Чӗкеҫ ятлӑ кин ҫӗрле тухса кайса ҫула тухса кайсан тӑванӗсем мӗн хӑтланаҫ унпа? Кӗртмеҫҫӗ вӗт. Ҫавна пула хайхи пирӗн Чӗкеҫ вилет те тӗрӗссипе. Тимӗр тылӑ яракан хуня кам пӑянӑмӑш, пӑянӑшӗ тейӗпӗр, пӑянӑшӗшӗн мар вилет. Тӑванӗсем килне кӗртменшӗн вилет. Тӑванлӑх хаклӑрах, тӑванлӑх кашни мӗнре вӑл ҫавӑн пек. Тӑван хирӗ тӑванах, тет Нарспире ҫавӑн пек пӗр йӗрке пур. Вӑт ҫав япаларан питӗ асӑрханмалла пулнӑ. Паян пӑхӑр-ха, мӗн ҫинчен калакан юрӑсем пирӗн нумай. Атте-анне ҫинчен, тӑван ҫинчен. А вӑл эпир ӑна шутламастпӑр ӑна. А тӗрӗссипе каласан, ҫавӑншӑнах Нарспи ӗҫленӗ япалашӑнах ӗҫлет вӑл. Халӑха чӑмӑртас, тӑванлӑха тытса пырас йӗркепе. Вӑт каҫар, нумай калаҫрӑм халь, ҫур сехет те пулса кайрӗ пуль. Ну, вӗҫӗ-хӗррисӗр калаҫма пултарап эп сире. Ну, вот мӗн тӑвӑн. Ҫавӑн пек вӑхӑт пирӗн 15 минут ҫеҫ пулмаллаччӗ. Нарспине пӑхнин ҫӗнӗ куҫӗ ҫакӑнта. Ӑнлантӑр-и? Ӑна халӑха кирлӗшӗн тухнӑ вӑл. Халӑха кирлӗшӗн тухнӑ. Малашне 100 ҫулшӑн ҫеҫ мар, тен, малалла та тепӗр 200, 300 ҫулшӑн тухнӑ. Тавах сире итленшӗн.